Lurgis Daya pun, Nuswantoro. Nima saya mau bertanya-tanya uh, Dikit tentang uh, burung perkutut lokal uh, perawatan keseharian sampai perawatan uh, lomba mas ini. Oke. Ini ya, mas, Ngomong-ngomong ya. nama masnya siapa ini mas? Saya aslinya Luluk. Luluk ya. Kalau ya. di Facebook ya, terkenalnya Den Luluk. Oh, e. nama asli Luluk. Kalau di Facebook Den Luluk gitu ya. Iya. Oh ini. Uh, <laughs> bawa perkutut berapa ini? kebetulan saya bawa satu saja. Oh, satu saja ya. ya. masnya dari mana nih mas? saya dari Semarang Kota mas. oh Semarang ya. Kota ya. Oh. dan ini uh, nama kacuannya apa ini uh, burungnya mas ini? Uh, ini saya kebetulan bawa singo barong. oh singo barong oh ya. itu yang Melegenda itu namanya ya sering ya. juara itu dulu ya. sekarang sekarang masih stabil kan ya mas masih ya? stabil, oh, ya, ya. alhamdulillah masih stabil. Oh, jadi bareng uh, milik mas dan dulu dari Semarang ini ya mas. Ya? Iya. Untuk perawatan hariannya gimana nih mas? Uh, untuk perawatan harian, untuk harian saya cuma biasa aja sih mas. Makan, minum air putih matang mas, saya gunakan Oh pakai air putih yang iya. matang ya. Uh, dan untuk uh, perawatan di pagi hari nih mas. Yes. Singa bareng itu gimana perawatan pagi harinya, mas? Kalau pagi hari biasa mas seperti burung-burung umumnya saya embunkan setelah salat subuh, mas. Jadi saya buka krodonya, saya embun-embunkan sampai jam setengah tujuh, mas. Soalnya jam setengah delapan kan saya harus aktivitas muli mas oh, kerja Ia. ya abang, ya jadi diembunkan sampai jam Ia. setengah tujuh tempatnya juga tidak tak ganti mas ya oh. tempatnya di teras ya di teras itu terus oh, jadi tempatnya di situ Ia. situ aja ya iya oh. dan untuk uh, perawatan untuk mandinya mas ini ngomong-ngomong untuk singo barong ini mandinya gimana ini kalau mandi kebetulan singo barong kan modelnya manunya mudah kencang mas oh jadi mudah ya mudah, mudah, kenceng, mudah gitu ya iya uh, itu hampir setiap hari saya mandikan itu pun setelah salat isya mas Oh, saya jadi mandikan, sekitar jam tujuh 7, jam delapan iya, 8 gitu 7, ya. 8, gitu. Uh, dan untuk uh, mandinya itu sendiri pakai uh, apa itu daun sirih apa air biasa apa air hangat apa gimana itu? Biasanya saya campur sama sampo jadi jajar. Maaf, saya uh, enggak, uh, anu ya Mas. Iya iya iya. Bukannya sponsor itu iya, pakai iya. sampo jadi jajar. Itu kan ada takarannya satu botol banding satu ciduk ember itu Mas. Oh iya, itu iya, Kita campurkan iya. sama ya airnya tidak usah terlalu dingin lah, mas. secukupnya aja, anget oh, anget angin. Anget gitu ya, anget iya. anget tubuh gitu ya. Iya, terus itu tak basuh basukan rata dari sayap kanan kiri dari dada sampai oh, ke dubur. Oh, gitu ya. Nah, itu terus saya taruh ke kandang biasanya terus kita apa namanya biar didis itu istilahnya oh, iya, iya. iya, iya itu pakai eh, apa itu eh, daun sirih enggak atau pakai air leri cucian beras itu enggak sering oh, tidak, juga enggak mandinya cuma saya pakai sampo jadi jadi oh, nah, itu ya iya. dan untuk penjemuran mas untuk penjemurannya itu seharinya itu eh, gimana itu kebetulan untuk penjemurannya setelah setengah delapan itu kan saya taruh di teras kebetulan ya teras itu bawahnya itu kayak kanopi sih seng dia kan sudah ada hawa-hawa panas gitu ya. Enggak. Paling ya gitu Mas. Sampai saya pulang kerja, sampai rumah jam 5, pasti hmm. di situ. Jadi nggak langsung ke sinar matahari gitu ya. Nggak, nggak gitu. Jadi uh, dari hawa panas yang gitu ya. Iya, ha -ha. Dan untuk pengembunannya sendiri Mas, pengembunannya sendiri itu uh, sistemnya itu di bawah pohon apa di uh, teras gitu aja. Dan di teras. Teras. sampai jam berapa itu? Iya. Dari jam berapa? Dari sholat habis sholat subuh itu mas oh. Saya taruh di depan teras Ya depan teras itu ya Teras-teras itu ya Sampai sore nanti saya pulang Posisinya masih di situ Oh gitu ya, ya. Dan untuk uh, pemberian makanan nih mas uh, Pemberian makanan itu ada tambahan makanan yang uh, Campuran apa itu? Biar untuk, stabil iya. gitu Perawatan Kepadaan di rumah Saya dan uh, untuk harian mulet putih luar biasa itu mas saya campur oh, sama mulet putih biasa ya pakan legenda itu oh pakan legenda iya itu setiap hari saya kasih itu penggunaannya cuma satu sendok kecil yang buat ngaduk teh gitu mas. oh kecil. jadi dicampur gitu ya iya pluk gitu dok taruh oh, di atasnya Dah, itu gitu ramuan sendiri ya kebetulan ramuan saya sendiri oh warisan jadi warisan bapak <laughs> oh masnya juga meracik ramuan sendiri ya. dengan merek legenda gitu ya iya dan uh, pemberiannya porsinya satu sendok kecil satu sendok udah. kecil ya, uh, itu dicampur ke milet putih yang kiloan itu ya iya uh, oh, jadi sebelum ya. disajikan lebih baik milet putihnya itu dibersihkan mas uh, dicuci dulu ya, ya. terus dip... soalnya kan itu sisa-sisa seleb dari pabrik kan masih kotor ini oh, betul betul ya. bersih guru dan untuk uh, pemberian uh, minuman mas ini mas ngomong-ngomong uh, singa barong itu dikasih minuman campuran enggak semisal madu apa larutan penyegar dan uh, minuman-minuman yang lain kebetulan enggak Mas biasa aja air matang oh, ya. air biasa ya, atau air, air matang atau air mineral ya. biasa aja ya, ya. dua ming dua hari sekali saya ganti oh gitu ya, ya. dan untuk makanan tambahan mas ini mau tanya-tanya untuk makanan tambahan sering nggak, eh perkututnya mas itu dikasih kacang hijau atau ketan hitam atau biji sawi atau beras merah atau yang lain eh, kalau makanan tambahan saya ya masih percaya sama produk saya sendiri itu kan juga oh, sudah, sudah mengandung ketan terus apa biji-bijian millet oh, gitu sama ya. sari daun saga itu oh, nah, jadi... itu itu pakan saya itu ya nyun Sewu sudah mencukupi nilai dari suatu gizi yang dibutuhkan oleh burungnya oh, ya oh, sudah jadi... pas berarti tidak usah ditambahi kayak kacang hijau atau apa oh, enggak jadi enggak dicampur ha -ha. daun saga yang iya. eh, airnya gitu ya, ya airnya di, sarinya campur sarinya ya. Telur madu juga sudah ada terkandung di pakan <coughs> juga, sih, legenda Dan untuk jamu mas, ini ngomong-ngomong untuk jamu rempah-rempah atau jamu tradisional ini sering nggak diberi kencur, semisal kencur, terasi, jahe atau e, minyak ikan dan vitamin C yang lain sering juga nggak dikasih itu. Kalau selama ini saya enggak, enggak pernah sih mas, nggak pernah menggunakan itu. Iya, cuma oh, ya. ya cuma main air putih jemur mandi gitu aja. Oh gitu ya. Kalau untuk membersihkan suara biasanya saya pakai kili. Berarti. Pakai kili. Ada bulu yang perkutut yang kadang ada yang jatuh itu mas. Uh, uh. Saya bersihkan tinggal di ujungnya aja mas. Oh. Nah itu sistemnya okay. kayak ayam. Berarti kita di koroi gitu ya. Ya. Koroi, ya. itu caranya juga hati-hati sih mas ditaruh di dalam sama diputer-puter Mesra aja, Mas. Masa kalem gitu setelah itu ya ditarik oh, sama itu? sama di anu. Itu nanti lendirnya ada di situ, Mas. Oh, itu masuk nah. ke paruh apa ke hidung? Paruh, ke paruh masuk ya. Ke paruh ya. Paruh hati-hati uh. itu. Paling ya nggak usah terlalu dalam. Uh, Saya masukkan kurang lebih ya. Berapa tiga sentimeter? 3 cm itu ya. Kira-kira -kira aja 3 cm, 2,5 enggak apa Pak. Itu fungsinya untuk apa itu? Untuk uh, dikorok ya apa dikila ini uh, lendirnya itu untuk biar suaranya lebih nyowong, clear dan kristal gitu mas. Oh, gitu iya, ya. Mas. Ini uh, ilmu yang bermanfaat iya, juga iya. yang jarang orang ketahui tentang eh uh, Perawatan di koro itu bahasa Jawanya. Jadi untuk mengeluarkan lendir yeah. di uh, tenggorokannya yeah. supaya uh, suaranya tambah yeah. uh, lantang Mudah dan congkong, yeah. tuh gitu ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Yeah. Untuk yeah. Dan, jilu -jilu dan semua. untuk ngano nih Mas? Uh, penjemuran nah. itu sistemnya kerek atau gantung nah. kalau di rumah ini? Di teras itu tadi ya Pak? Iya di teras. Oh, yeah. untuk kerean saya tidak pernah punya kerean, Mas. loh. salir nyonsai wuku, bukikul lagi alit, butuh sakitnya kemana? pun juga depannya sudah rame lalu lalang anak anak dan, kecil oh, bakul Allah. bakul sio itu juga lewat ini. dan di rumah punya koleksi berapa nih mas ngomong ngomong nih, di rumah kebetulan selain singo barong nih kebetulan cukup empat nih mas oh ya, iya empat saja empat saja tapi yang jadi andalan singo barong iya di iya, calon calon kandidatnya ya ada sing Legenda sama monster itu juga. Oh, nanti legenda itu sama monster gitu ya. ya. Kelasnya masih kelas pemalu semua sih oh, mas. Gitu ya. <laughs> e. Dan ngomong-ngomong nih, singa bareng ini e, pernah nggak ngomong-ngomong ditawar, semisal e, pecinta burung perkutut lokal yang lain atau teman-teman atau kolektor e, pernah nggak ini? E, sering sekali sih mas. Kebetulan sampai saat ini sudah di Pindah juragan sama orang Semarang juga oh, udah dibeli tuh, itu iya uh, oh, jadi, jadi ya. selama ini singa bareng ke tangan masnya itu masih cuma jalan ke iya joki di sini ya. joki istilahnya ya. ya tapi Berarti kalau ada sanggup berangkat gitu uh, mas. gitu kalau ya. ada sanggup ya duduk manis di rumah ya. main legenda sama monster itu yang kelasnya masih pemula sama layak tapi dengan harga yang fantastis iya. ya alhamdulillah uh, iya. mencukupi mencukupi alhamdulillah. ya, Iya kalau boleh tahu mas berapa ini mas? Kalau boleh tahu loh ini maaf ya ini ya. Sebulan. enggak terlalu uh, fantastik sekali sih mas. Uh, buat, Itu cuma uh, tujuh setengah. Uh, oh, jadi dulu uh, rawatan singo barong rawatan masih, terus dibeli orang lain seharga tujuh buu, tujuh setengah juta ya. Yeah. Uh, jadi udah udah fantastis ya dia. lah mas. Soalnya dia juga uh, penikmat uh, uh, perkutut juga. Uh, uh, tapi satu klub gitu ya. Iya. Yeah, uh, uh. uh, dan untuk pemberian makanan itu uh, pengecekannya itu gimana mas? Apa tiap hari? Apa uh, selangnya waktu masnya? Iya, kan kadang gitu. sering makanannya habis nggak terpantau gitu mas. Iya. Uh, Berapa hari sekali? Dua hari sekali saya cek mas. Oke oh, gitu iya. ya. Meskipun ada sedikit itu tak buang mas. Uh, Berarti dua hari itu langsung fresh terus. Oke oh, itu ya. Uh, nggak nggak model tak jogi jogi itu nggak. Berarti begitu dua hari itu sisa atau nggak ya? komen tak buang sisanya. Berarti itu juga termasuk merangsang gairah makan perkutut. Kalau perkutut ya. makanannya terlalu sering fresh. Itu kan enak, Mas. Oh iya Ya makin lahap. Makin gitu. lahap makannya tambah sehat gitu Aa, ya, Mas. Iya. Dan untuk ngomong-ngomong nih, perawatan malam hari, Mas. Uh, untuk perawatan malam hari ini singo barong itu dikerodong apa los kerodong ini? Los kerodong. Untuk uh, walaupun yeah. harian atau untuk uh, apa settingan lomba aja yeah. ini. Uh, untuk harian, tidak pernah saya krodong los. Kalau kalau mau ma main kayak gini, krodongnya mau berangkat aja mas. Oh, ya, jadi uh, ya paling sehabis subuh lah mas. Uh, jadi itu, ya, sehabis ya. subuh baru dikrodong, gitu uh, ya. Uh, iya. Dan untuk menentukan krodong sendiri, pilih-pilih uh, nggak sih Barong itu, pilih warna krodong, semisal putih atau biru atau hijau dan lain-lain. Uh, Singo Barong emang dia sukanya warna cerah, mas warna iya, cerah, kepala putih, iya, putih gitu ya? Iya biru laut, gitu oh, biru bisa, laut gitu iya. ya. Itu dia paling suka. Iya. Dan iya. untuk penyesuaian sangkar mas, singo barong ini iya, iya, uh, pakai sangkar apa ini? Kubah apa rajut apa mataraman Kubah, model kubah. Oh, iya model kubah gitu iya. ya. Sebetulnya singo tidak masalah sama sangkar sih mas. Pakai model rajut, mata raman itu tidak masalah. Kecuali oh, iya. dia sering saya bawa uh, nyun sewu Singo dulu saya latih itu seperti kayak peleci mas. Oh kayak peleci ya. Pakai kandang kecil, pakai oh. kandang kecil dia sering tak bawa kalau saya main ke rumah teman kandang kecil itu berarti kandang mundul lah. Mas. Oh tak jadi untuk ke, mentalnya gitu. Iya, itu pun selama perjalanan tidak tak krodong Oh tak jadi lost kita, krodong. Uh, Biar itu dia adaptasi lalu lalang kendaraan itu tak bawa oh, seperti itu. Oh ternyata cari, begitu mas. ya resepnya uh, untuk iya. melatih mental perkutut iya. agar uh, mentalnya bagus ya. Iya. Tidak ke rumah teman, canda gitu. Oh gitu ya. Yang kerja buka gitu, wah lah itu sebelum saya main itu emang tak trial seperti itu. Oh kok berani baru saya bawa ke gantangan sekali main langsung kemarin di kap kap KPLD itu, alhamdulillah dua ada dua mas, juara dua, pokoknya tujuh ratus apa apa, 738 itu. dalam jangka waktu 30 menit gitu ya, ya. Oh. dan untuk singa barung sendiri itu di rumah itu main betina enggak itu main ibaratnya ibaratnya enggak enggak ya. ha, single murni murni factor gitu ya, ya. Ha, ha, single factor, ya, dan corak uh, suaranya gimana nih untuk singa barung, kecil apa besar atau mengkristal? standar sih standar, standar ya? tapi agak ke irama mas, tapi oh, ngirama lagi iya, gitu ya, uh, oh. keteknya double. Ini. Dan untuk uh, menurut masih perkutut yang bagus itu yang bagaimana itu menurut masih, kan setiap orang kan berbeda-beda iya, gitu ya. Uh, Dan untuk menurut masih gimana itu? Kalau yang saya bagaimana? pribadi ya mas, itu ya seneng yang irama mas, yang irama. punya ya? irama tapi ya juga faktor, kan ada sing irama tapi tidak faktor biasa tapi tidak faktor dalam kata arti vektor kalau, kalau saya yaitu terayanya tak bawa kemana-mana dia mau bunyi respon bunyi baru itu tak anggap factor, mas oh iya gitu ya siap buat jalan-jalan gitu loh mas iya, silaturahmi iya. sama silur silur kung suantoro iya. jadi gitu. multifungsi gitu ya iya, bisa uh, dinikmati di rumah iya. iramanya juga bisa dinikmati di gantangan pas waktu lomba gitu ya untuk mencari pasutururan gitu ya dan ngomong-ngomong singo barong ini punya katurangga enggak atau ciri mati enggak ini katurangganya dia enggak ada sih mas enggak ada jadi ya, khusus kacoran gitu aja ya iya ngomong-ngomong dulu silsilah singo barong itu dari mana mas dulu singo barong itu saya ambil dari ngoper mas oh, dari ngoper sini juga iya, ya, ya? Uh, dulu emang singo barong itu sebetulnya saya sewan ke ngoper itu ndak ndak melirik singo. Uh. Dia malah aku malah meliriknya ke cokro, Mas. Oh, itu. Tapi ndak tahu. Uh. Sampai di sana kok memikannya dia, singo oh, barung itu yang Iya. Padahal saya ndak tahu suaranya, Mas. Loh. ini kok harus di aku, hati itu seneng gitu. Singo, singo akhirnya ambil singo. Dulu namanya itu singo barung apa itu? Apa dari dulu memang singo barung gitu? Nggak, ya, dulu Dinamanya di namanya singo. Singo sih iya. gitu aja ya. Tadi ditambahi singo barong gitu ya. Iya. Dan untuk ngomong-ngomong nih Mas, kalau singo barong sakit itu resep paling ampuh atau dikasih apa itu ngomong-ngomong nih kalau, Kan banyak pemula yang baik kurang iya. tahu itu kalau, kalau burung sakit singo kasih apa. sakit. Samanya dilihat dari BAB-nya, Mas. Hmm. Kalau singo kotorannya itu, gitu iya, ya. kotorannya agak nyampur berarti agak nyebar gitu ya mas, yeah. nyebar tapi masih ada kayak sisa-sisa uh, makanan kan ada nyebar sing kayak ambyar ada sing nyebar warna putih yeah, tapi itu kental lah uh, uh, uh. kalau sing nyebar ada kotorannya itu biasanya masuk angin atau apalah kondisinya emang enggak fit sih biasanya oh, gitu saya ya. kasih ya kunyit aja mas Oh kasih kunyit gitu aja Ya dipotong kecil-kecil aja se Sebuliran oh. ketan hitam Ketan hitam mas. atau iya, kacang hijau itu ya Jangan-jangan oh, ketan hijau Ya paling enggak Kalau saya emang Se biji beras itu lah oh, Beras ketan hitam ya. itu tak loloke Satu hari satu kali oh. Dan ngomong-ngomong nih mas uh, Paling jauh uh, Gantang burung sampai mana ini uh, silaturahmi saya ini. silaturahmi sampai Berbes juga Oh, sampai, sampai, perbes, sampai berbes, gitu iya. ya dan uh, masih hunting burung perkutut untuk kelangenan itu sampai mana ini paling jauh atau uh, paling berkesan itu sampai mana ini kalau selama ini saya hunting masih di kota madia kabupaten semarang aja sih mas oh, paling jauh ya semarang paling... sampai demak gitu ya uh, sekeliling sekeliling sini aja ya kebetulan saya hasilnya kan juga Orang pengging oh, pengging eh, lali sana Boyolali ya, nah, saya paling ya ke saudara Boyolali, oh, ya, di sana itu. banyak perkutut, perkutut bagus-bagus uh, iya, dan saya, juara di sana, ya. Iya. Uh, dan untuk ngomong-ngomong uh, nih, Mas, punya burung perkutut katurangan enggak di rumah ini? Ngomong-ngomong nih, uh, ada Mas, ada Satu Juga, yang namanya monster itu katurangan uh, Apa itu katurangkannya, Mas? Pendowo -Mijil, mas. Oh, pendowo mijil iya. Pendawa itu yang ekornya 15 ya. Iya, berarti uh, ekornya punya saya itu kanan kiri kanan lima, tengah lima, aninya lima. Oh, jadi lima lima lima, lima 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 ya. Iya. Itu yang katanya paling dicari dan paling iya. sulit kalau pendopo bijil. Iya. Uh, apa? Tembus lah. Katanya. Tembus ya katanya gitu ya. Dan ini mas ngomong-ngomong nih mas, uh, terakhir nih ya mas ya, pesan-pesan iya. uh, untuk Kong Mania dari Sabang sampai Merauke uh, agar perkutut lokal di Indonesia ini ramai itu gimana mas? Uh, untuk anak muda atau semua orang lah pesan-pesannya agar yeah. perkutut lokal di Indonesia ini tambah ramai dan tambah guyup rukun. Yeah. Pesannya gimana? Gitu? Uh, paling tidak untuk kungkung -kung mania pemula seperti saya ini tetap cintailah perkutut lokal dominisili daerah jenengan sendiri. Soalnya apa? Di daerah sendiri juga masih bagus sebetulnya. Tidak usah ya, berarti ya uh, kita kembali ke selera teman-teman juga paling tidak cintailah perkutut lokal nuswantoro ini gitu aja ya, dan nguri-nguri kebudayaan ya uh, itu paling nguri-nguri ya. ya. kebudayaan ya. jawa ini pun ya demikian ya mas ya semoga saja uh, info dan tip dari masih bermanfaat bermanfaat untuk Kong mania dari Sabang amin. sampai Merauke amin. dan uh, menjadi uh, tip yang bagus oh, yang amin. bisa ya. ditiru dan uh, semoga saja masih tambah sehat selalu amin banyak rezeki uh, sukses selalu untuk panjenengan dan keluarga amin uh, dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh